pasal tha muk thanga muk ponga bung som pakhat na ziek tu ma faka khiang te imit meng atlan chen sa e mai i ro pui ve na ber nia ingai lam hoyang o ti in anin chel zuita lal sang tin khuma chuan in chona ang takhan kalang cheu tuma in rola thiang lawang khaile tan ru le ti in o aron chuata mi pui ngoi duk kara thapui chu in anin be tranta anin len hlei si asang zong thuwa muk thanga chu asang zok nge ya ma se an takselen lam thuwa zong atak le aphel ang chawan ni re lawa chuan han phoi ngal vok maya tum nen rangzet zet hian muk thanga chuan achon le malvela te akher chat zela no pang le puitling kanwa ang ve tia aron au chuata ka zong mi pui an ron hat tranta ho thom chuak lui kara re lova ha po atholian tranta thok le khata muk thanga chuka nolin re lovan avor talop mai ai kathok tia au lu in mi pui avadel tunual mai le ngal be tham tak top silo ipor ve satlia mai ani e tia nui huwa tu re lovalam hoya ama ai ma phur mel zoka zuang phei thawin anin dom fel le der to a anin el zui le ngien nu chuan ka kang le to tia au li chunga muk thanga tla tok lam chu hoi thupin rang lutuk hian azuang thole zaka anuam tan do ne tian nor zui ve buanin pui uk sai ek he pa hi achak lutuk ti in ala nui tak vaka khomi pui lam la an be dong tan to muk thanga chu ne na chang turin anda to lo bur ani sai hlira le pui liana ero an la nui sang renga atang ve trep to ang achai chaw ma samai maidon ani so anti lain re lova chu akang ve ta uk mai mi puin o anron ti dual lai chuan ama muk thanga jok bok chu akang le ta ma se achip chuakin re lovan avor theitlat lo a ha to ni muk thanga la aphur tuala atlom jok ma in buana mi chau vela imang angdon te ni o kathapui kala chu ve der silo tia pan nai le chat zelin chol na hun ape e lo ka sai phuk pui kan tang ve tanang e o tia muk thanga aw vel chuan re lovat hin ur akai chuak nge mu mal nei map lo hian anor ta buan mai muk thanga la tol kwal zarin o vomtar tia aw velin thok le khata tol reng chunga on thutin achiang ang chu ti pa in re lova chu avor ta thui mai re lova au tur le thing khon chim rum nen mi pui au thom nen lal mual chu a ngieng dur thei hialani re lova aron ding fel le or tia muk thanga chuan katha aza kaza zatam takin kaza ti pa mai le mi in tang ro le tia tan kho ngalin azon zatin voi thum an vor leng lop mai zong re lova chu atla khutul zel to atlom thu a au pui ma chu itlomem ti la muk thanga na tum der lo re lovat la le trok zoi vek to chu mai le ruakin ivane ve katan that du lo chung khan min tlom tum ta che tia azak tona la loka an choi chhozok mai zong mi pui an e dual lo thailo muk thanga tha hruinga zia alang chiang to tlat chiang lo le fi lo zet hian re lova chuan tui aron ti chuak ta tui sikha han peteu nuam kative tan chawania tia thamain re lova chu tui an han tula atho apa ngai le ta i ha dam deuh to em tiro zan ala thui don ania tia muk thangan an hui le zet zong
akut pani phar chuakin atlom thu a aupui ta chula khai a vatlin rei lo ve ka thlo za po ila thlo ve lo khamo ka ring ru tliak rop khopa minvor itum kha tia muk thangan nuisa ngamelin ala zuang ta thau thawa katlo mani e tia kalkian mai atum chu khai mipa in thu kan tiam kha ti le re lova puan po thak sak mi in kalkual ro chuti ani lo chuan karal chem ka hum nge yang in lu ka thak thleng furmai turasin a han ti chu re lova asen hian asen tun truna ti thei anei talo ruak tangkonga an kalkual mai chu e ka zakani tilo po ni se achiang ngoi tlat puilianan mong zui pa ti in among tama alaron ben sak zui oi a mel en a in avai bel dona pachia ti in nufiam thu du le phokzet pir kuali aron auta nui thom hlir hi anita hote atok ta e inei mel chelulai e mai min buan le idu huna ka in pei o tia apuan peletin mipui annui hlu kara tom chuin kol pui ho chu an liam tadiala kavaro puin kawachung nung mai tak em sai hlirate pui ukate phak chi zong kanilo a hantilang lang ero khang langa cheti in pui liana chuan aron vor tan not mai tlangwal ho avadeng fu tlat ehe tia a khoi pha ka piang buan zui rual tamai ehe ti le beile churualin lamtang a om to lo mei chelam la an rak chel chul to bok an vahlim tak em an sa hok zual a han rea sang liana ha lutuk kalfal deuh chu sang khumi chuan tuisik ron pevatin palai chu ithu thu o puilianan min hril var vek to atita zo mai enge asoi tia sang liana zo na chu soi chi lo ti makin anui vara in lam apan san tadaya khomi pui tin sung ten an soi zui chu muk thangate in thel thual vel thu anilo theilo en mai chuan azuam om bokani atha hrui lo nga ziate kho o tia lo fak to kan om lain then khat thung chuan heti e maya thin chiale mi pong hi chuan ngam lo wal ton ni zong ala nei ve che kang an lo ti bal bok muk thangate hola sai hlirate leika puya thudeu thapin vaibel an paktal tal hloma chan ngai le thlawang ho ngai hian omfo to lo la I upa ve to tia sai hlira an fiam kher ero sai hlira atek thave khop mai nakin dewa zong sang le na chuan pui uk engtin nge sang khumi kha inor bik palai chu I thu min tiania atita pui lian ala in alo shelo dervel bok min chang ta che tia a han tlo deuh nok nu chuan khatin mi vin hlek su o nei tlak ani tak lo ka ti le chuan I hoi lol mayang min bet khalero I thu tiam te kha ila hriamo a thu shiba puarak thu thlen an zot le zut ngai lo min han ring lo vel khang langa hlom tak cheu hian mei chia hian cheng sante an nei ve nia ti in a hoi sang ngang mai sai hlira la hoi hai fe chu muk thang zok chuan thil omzia a han hril ta chu pui lianan sang khumi anor dan vel chu a hrechak ber ala ni zui chu tiang ani chuan palai tur chu ngai tua angai ani chu ngur oyan aron ti ta chu kapa te hauso palaya chuan kal seni moilom an phur khopang ti in sai hliran aron rotta chu ani om te take ti in chung lam an pan ta diela sai hliran ma ruain apa te thut khom na lam chu an nai ta thuaya ngur oyan thutak fe maya sang khumi rim adu thule palai tur han somai tur a hriat lo thule an kuta a in hlan top thu han soita chu
lal sang tin khuma aron ding ta hluai mai khai enga chu tianga ten lo boile hei khabe sep thiam rual an ngir khupalom tunge sial lu lalfa patan chuan palai na thokang a han ti ta chu an vai mai chuan keima le an ron ti ta veka all big ni tum hlek lo lalpa ber po chuan ngoi teu kei hi hei chen khuanu hual himna ka chang ve to a kapalai om reng kala thelo nia aron ti le zel nen an va phur hlom tak em upamin ber chuan chu sanglian i thian nu ber chu in hril hreto em aron ti ta chu hril hre chuang na i thu ni mai chu min ti ngei maya a han ti chu bak mole nai vai deuh taka keu thluk tum tur tiari nga like lain lal sang tin khuma chuan taya athu phunga zuk hril hriat po tha ang ti in atir chuak ta thuaya muk thanga ten pasal tha kap ki ma in an han kai chu kol puilam mi te an lo la be dong tlat lo ni turani sang khu mi te an lo la rim ve ngam tlat pui liana ngai dana pelta khoi nge tia sang khu mi le sang moi te in kar keu kawa thului ngatin zan in zet zong mit awat lai ngai ve thok thei ka mu to a chuan kol pui buan chak hi ala lian ber o me a muk ponga ai ma khan a thok sang zok tlat nia mole ma se atum le lam kha I in zir ve de wangai don ani I thlatliak tum tlat mai a han ti vel chu huata lak thei ani chi silo muk thanga te hawala aza tia lo nui chiamin a hotu tan zong an mi ngei anangar khopang le ngur oya chuan taka sangkhum ipa te an mu to nge a han ti vuta o an mukai deuh chiani kha tia sangkhumi chan na chu in lo in hril hramai aniang chu naktuk zinga palai kan ron tir done ati tahmi mai sangkhumi la chuan ole alo ti sam et bok nen kol puilam tan zong han thut ve reng na chi ani to mot lo khoi nge kong a kham ta riu mai tia tho sapin sang moi zok chuan a thla liam ta thuaya an liam fel or o me muk thanga chuan an mit meng kha adik tlat lo naktuk jing chu tui choin liam su keima nin kan choyang zan in po heta kan riakang phim khurtluk a om don lo tlat ti in o a chu tamak maka muka ngai that lo na hi adik rutlat kol pui khon bol min fa pa chu alung oi theilo khati e maya min za lo mai chu le kan nei lo chuan tu man an nei bik lawang naktu ka kan hong deranga ti chuan rem chang kan zongang sang khumi ruk chuana rem chang kan munge turani kan ru chuaka nga nom chen nan kan man nuwa kan that bokang ti chuan kholam kan pan nal to mai donani kan nu zong an zong rei ve khopang tia ruam man na siam zui mi in atu khua awara muk thanga ngai that lo na chu ala thleng dik lo phote ma ni thlen in lampan dielin atul tula an pui sok loma heti mek lai hian lalle khon bol te pon lal in an ron chu san ta thama phur tak maya pasal tha kap ki ma in chu panding nalin reilo te ya an rita hak mai pasal tha kap ki ma chuan athu shima enga heti zat in ron tho chu kher ni ti in a han nui le ringot thina rei anilo lalfapa sang liana tan sang khumi an rim thu chuan khuwa akha tavek mai mitin beng aver lo thailo palai avanei solvemo ti in an khi tha hloma naktipa ron kaile phot ula tia thu da in lal sang tin khumate hopo an nui chuak var hloma tuk thuante an bar fel ta boka kol pui lampon kan bei sei ve berin palai mel a muta sia kan liam to mayange
tia nui ham chunga ma ni thlen in chhuah sanin kot chhuah lam an pan ta hala thui moi tok tak an kal to khon bol min fapa ber chuan khaile tia thut mun remin kirle dan tur kong a han soi tan ta chu an pasal tha ve ber chuan kan kal tlang a tha zo ke eng tik lai po a bi zui reng kan ni don kan chet sual hun chang reng an ni kha chhut ve ta cheu kamei rap se ka chukang tiril ruran chunga mel reng kan ni nun ning to shim kan ni chuan thu san ti in o a chhuah ta maka nangpo zinga mei chia khan a hoi hlol lo che tloma lalo mairo khothum ido zuam em ni kan hnu zong muk thanga laka khan kan thup se ngai lovang ani kha kan be mi ni lo in kir du ni chuan in thu le kei chu katlang do ne tia tho nal churualin akal tanal nala re lova berla chuan chaunon to lo khathang nupui fanau ka nei ti in azui ngal vut bok nen jing lo ma ber pon tum lu hian a hnung bera azui ve ta nuka kalati boi thawang chu alati ve fan thung muk thanga ten an tir khotual tlangwal te pon phim khurtluk a om lo ti in choma chan ve om lai chu an la zui tangar ngara lem chan na mai ni lo kirle tum lo tak takan ni an chen hnuwa zong an kirsan ta chawani ni aliama sang liana palai telen le tu a her chu meu chuan palai hon hun nga gin lal in le a che vela a hok dak zual anom thup to nakina zong lalpa ber chu nuisu ngaron pen chuakin kan khonula mel tha chuan khuan di min liam san don ta thlat mai aron ti talu lunga lalpa au thom shria sang liana a in sum man lo yahu ti pa zuang kangin boruak an nek zau mai zong pui lianan mel ramin itima ma lo mo mei chia chu en kol thiam an ngai te ania han duat dawila an pangchanga duat lo dawila an lung oi lo bok nakina kala hrilang che tikha chuan a ke pha iliak don tlat mai a han ti chu sang liana awameng valna satak em ninhi han cha muang le in atuk lama mual lian pui lam pan le mai tum to an ni nen zanri bar lai chuan muk thanga chuan kapa limpui khuwa iseto ngayem a han ti thut chu pasal tha kap kima adak zoka te dai chuan sheve thin boke hun aliam ta deu chakral kan nor tumpo khan phokhat kan tom tlang to takasin taya te hi an lanau dewang chung lai chuan enge limpui lama chuan ti tur poimo in nei deuh nge a han ti he ho a mei chariat ve lo thil tia muk thanga a han nui suk chu cho ei lai ti lampo ngai tua to lo hian sang moi le sang khumi chuan an beng hal zot bok mi pakut thak ching mei chian nu puya na nei tum sang lina lo hoi sen zia hi o ti in kap khuma aron thum ta dat mai lo ngoi makro nang nu pui po mu zo ve hlelo nei khal ingai pha ka u sang ku nga pon ka u hi lom ti in alom nu bula achkon lam to chenia ti in sang khumi chuan a han liak zui chu an vai nui ta veka ka mu zo ve khop mai o du ni ila ka hungtlar dul to ang a han ti ve bok na nga nularim ngai sakmap lo valu pa te nena in kop chot kap khuma kam liam chu a chung ten an pompui lem lawani tuk thuan an han bar fela mi palam leika puya vaibel pakin an dingfal ta thuaya muk thanga zokin mual lian pui an pan konga an thil ton maktak mai a han soita chu pasal tha kap ki mameu pon makati in chu tiang ang thil chu kalatong ve ngai lo taya isoile iton kher ni lo sengzong ka oi top lawang ati chuak hialani chuta
ama vek chuan chal thanga tia chal thanga ming chu han phun pui supin karal bo pui lim pui rol thar huai sen zet mai kha ani thei mai lo mo a khabe a hian khuawang chin chia langsar tak khana oma tin a oma serlian tak sapui hamna hnu a ombok a han ti chu muk thanga chuan ani nge chu isoi ang chi ani tlangwal pian thiam takale zaidam mel takani bok a han ti zui zata limpui kai tur chuan kan khuwa hi paltlang le inron ngai don ani chu taya nangpo inaute zui turin lawin buat sayang che nupui tur thadeu te po I han tong ma na hetingot da hi adik lo a han ti le tran chu kap khuma akal kiang tanale nupui tireng mai tia phun de bul chunga chuak nulin kalzong akal halem leilowa saizi kapo anti ti mek lai ron thleng kha ni a chu tiang ani chuan minron som phei thei don ani chu lo ti sam etin zolbuk lam hoin anin zui chuak ta dama atu khuwa awara sang liana ho chak lo lutuk cham reng moi si lo an han ho pui ta chu an mela an nui le tha thin nakin dewa zong hei himo an soi di ngai lung le nan ti chu ti pa thingzar pakhata oi chunga an thle nup mai zong pui liana arita phat mai bolet topin muk thangan aron pui bok an han dek tak mai zong ngokhok rum hian a au takaru arua boina le harsat na tok lova zin kong lim om tak zoa liam par zelin mual lien pui khua an ral thlir le ta son aleng ka thin lai hnem tu ngur oyan anti vedur mai zong muk thanga a thohoka puilian eng kan ti zauta nge a chhulak ang maya kan om tak vek ni keizong hetiang mi hi ka zin puile to lovang a han ti chu an chhai kol chak ber muk thanga pong ta chu an va hlim pui tak em kot chhuwa kaya lal in lam pantlang halin an nui sang loma pui lianan nui du hok lawin sang liana khum pui lama che dan tur vel a hril le to miu maya nui lo a har thina ne sang liana te lu ka pui an han kai phat chu ngur oyan akut han beng thakin chei rokha aloi thei do ne aloi tak thei do ne ti in lama thai tanta pui lian le muk thanga anin thang fem kurum chai phei ta ai mai sang lian ala an hnung bera aron khual lam phei bok in chung lam omte an vati hoi hai ne mai tak in chung an han lu ta kut beng thakin ami zong laya lal ro pui sang bera run achung nung lur tia pui liana khon bol te kaya an ri that chu khon bol te la an phur chop ngal mai bok nen an ri ta that mai muk thanga bei uluk lutuk lam muang si lam thiam si lo chu lal nu le lal fanu te la chuan lo kokin oi kathidon muka ti ve to lo te ti in an pum an dom ngoya anila a uana chuak lak lo a linei ang mai hian a in per ta zak mai ngur oile sang lianala chuat bengin alaya lam te khatunge ti pa in lalnu an kai chuak ta lalnu la duailo awang laya sakira anti hat khani ve boka among ron the virin avir kwal papa lalpa thunui su mai an thoi thuak mai zong lal sang bera aron lum chuak tol theinia chuta an han nui tak chu an nui ber po an hrelem hleilova ngur oyan kapa vokle siltal turlam kan nga tokin mei chemana kan boi lawang mo itum ai ma in iro hlufun I hai hong don tlat atita chei chu eng thu nge ka hriat tak han soi chiang deuh te u tialal pa berin apo thut ta ka zong
kol pui lam mi ten sang khu mi an lo be sei ve dan le palai an tir nan mak dan an han soi ta chu lal in chung lam thom awa pui mep vele tir ngai ho lo hian tlangau pa in zubel an choi chuak mi maya molom bul an tan ti der chu ni lal nu chuan taya in fiam thu lo tiro a han ti le ngot thin an fa ming ko sang lianan nupui nei atum tak ta chu an hlim asang lo theilo atuk lama palai kan tir fellom na ruai tia lalpa berin a khopum dai tur an buat sai tir ngal hloi mai te chuan an lom zia atar lang chiang view ome ruai puite an kil ta boka atuk lama kholam pan mai tumto an ni nen mur oile sang lena farnuwa po an pangber sang vulipo hun tha puilena zeizara an nei zo renga thu an thlung fel ve diem to e sang vuli zong angai zong nei masak ber ngur oya a chuan alung awa oi fam kim tak em muk thanga ten hon zai an rel tan to don ti lal sang lura ten an han ria chu zan lama lal ina muk tak mai hian an thukwal zui tapapa an sial kai hon tela ni se akim biain an lakol thap bok ro hlu tela kha lal kuta angai ngain an lada top bok nen akai turchin an kim ta mo tia lalpa ber churon ding chuakin khoi nge ding mewin kan soi teng zan ina kanin ko khom chuk chan chu heila ngur oi te ho hian kholam hon zai an rel tan ta sia tie bul tanin heng lungpui lian le sairil kon lam ro hlu le sial te hi engtin nge kan ti ang ti isoi ho don teang tuma khan kan ngai dan soi the lawang o a han ti chu ngoi vek ro ti na ang chawani nakina zong khon bol min chuan lalpa kei ka ngai dana chuan ne na kan chan na na a tho hlok berle kan wang khuwa po a him na bul chu pasal tha muk thanga te ho an ni zia kan chiang tlanga kan nau te tel ve nual bok ma se han ti te in heng ro hlu te hi mun nia then pop mai ni se ti chuan sial te po aza ve hi kai hong bok sela keini chan lam chu beng tharin kan langai tu leng chumo a han ti ta chu adik ka thlo pe ti in khon bolten an ron tui ni talai laya pasal tha kap lura lam hoin lalpa chuan kan pasal tha hian sial alanga tok lova ani kuta hian senu palut bok se a han ti chu pasal tha kap lura anui hoka mai maya lalpa nangnin nga chuan to ke engma kha kala ve lawang ti in tan a kho ngal chat bok muk thanga handing hluain ngoi te lalpa he thil hi kan la soi ho mi lova a chan po kan chan ve tur oma kan hriat lo wangani in ron na hun a om ho lo na nga keini lam chuan engma lak lo kan du e atita chu ngur oya chuan ni e lalpa keini lam chu min veng thong su khokar konga kan boi mai ba ga ikuta a om kha a thatok em ani kan la lawang ti in o aron chu ve tatlata puili na ngoi wang chu ron khu kharin min non lui in tum don tho ti la alang renga kei hi sang liana khan sela min pe ka tiam sa a ti in a han nui haka ti chuan hei kan pasal tha muk thanga hian ro hlutle ma zong ron aksa in sial thlenga dil cheu atum sa ani a usai oyatan ti in thil engkim a soi ta dapa ti chuan kan ro hlu chan ve a zong chu a sial zongin kan kayange a vai ero chuan kan ti ho lo keile ungur tak chu sial nga sa kan ni a kan chor chuana ten azir wang ani pakhat khang ro hlu kha chu min hlan lui lo ro u tong thu chelawa kan tlu cheta thut ani ta kale
nupui man turte kan la ron dil ve zok don che unia then khat ro hlu te phei chu an nei sa po iru thenanga in karinga fanu inei tlat si tia amit ko an san zo mai zong ngur oya akun ngal bok mi anileng lo tan chuan ngur oyale sangvuli in mel huat lo ziela an chiang theu si pasal tha kap lu ra chuan kan han soi fel ngal lo mai don emni a han ti chu an ri ngal hak mai chuta muk thanga chuan lalpa ti hian I herle hret teang ram mu chua kha mitam tham tak kan ni ve a pasal tha kap lu ra sial pek big zong a moi lo theitlat khoi nge tia ro hlu lalma vum deuh thar chu han banin adu zong a thlang ngau ngawa heng hi pasal tha hian kol ro se kho khat pasal tha te hi an tlom ngai thei khopa an thla te ta na ro hlu nu chia tur nei mop lovamol an liam hi adik thin lo ti in pasal tha kap lura kuta hlandu hau lo hian a ak tapak mai pasal tha kap lura chuan muka da le rangro mipam hama min chu itumem ni a hanti chak chaka tikhan lo soi zau ra u sial bak du kan nei lo a bak chu in sem diet thei ni hek lo chap char kut nia ruai pui kil nan in du le in mang thek don nia ti ol sam etin pui lian anen anin zui chuak tadaya ava buai thla ke o eng tin nge moni don le tia lalpa o chuak chu sang lian a chuan kapa mukate kha non lui tum to su athin chiat ikai har mai mayang an lung oi chuan atok aron ti ve ta chu ngur oi chuan alo thlop vat bok khai kan lam itang nama ma to lo mo ti in sang lianan alo fiam ta chu an mun ngilin anin tin le ta uai sial lam chu tia lalpa in o a han nei ta chu ngur oi chuan lalpa aza ve khu chu kan kayang kein panhi puilianan panhi abak chu pongan changro se a u angai tu zia hi in la hretok lo ani ti in muk thangan sai oya a boi pui dan vel chiang zoka a han sei ta chu sang veli chuan oi kanu a in me lo ka ti e a han ti hliai chu nu ber chuan chemi mihring hian that na mol kan nei vekania muk thanga po hi pong hle ma se mangai nanga tak mihring anitlat a mel ma ni a hla mai po a nang po sial lu khuwa hian loi tak don ta la muk thanga le puilian awang hian ka ngai tu nep so tang che an farnu en tlat si che ti in a phun pui ta sera muk thangan a u a buai pui zia thu chuan khon bol te a hne deuh nge khon bol min chuan kan pasal tha chu kasela hurtuma intin tu tan mek pakhat khu kapui chhuat tel ngat teang aron tita sial nga khuati taka khon bol te pon keipo mo anron tita sap mai lal sang bera a han hoi vela ngur oile sang lian a phei chu taplama an thule dai to a heng ro hlu te hi ka kuta a omvek na chan tur ka shelawani valupa tia valupa lama chuan ro hlu then khat chu han da in khon bol te chu in angtlang tak turin a sem kual ta dena tuman min hlan le tum hlek su khon bol atangin in thlon vek ani mai tia an mel kual chu khai lalpa antinang nang hloma angai lo sin mo ti chung zelin lom si tilang hre deuh si hian an puan hnuai ta tat hloma in lama khon an ngak lel ber to ani muk thangale puilian a chuak ta ero ngoi renga pasal tha kap lura runa kai zui makin nu berle afa te nula theve tanto panni lo thu te lama pen thauin e khai nu chum in lo lameng shamo tia thut mun remin pichu mi te lo la hoi hai deuh chu han melin
makti mel deuh khan min mel lo ula heila chemite u naw po nula tia chiar thei an ni chho to dona kan thian dun hian kan han ngai tua kan farnu te hi cheive kan chak ve deuh tlatani kut ni wang thla a an vulpui turin hei te hi chemi ti in thimoi em mai chu an han phora nu bernen lam an han or tir vel ta chu an lom si an langot hre si chu puilian a zokin thiam tak main thil omzia a hrilta nu ber chuan in ring dik chi e ka chhom lu ro hlutlem te bak kan nei lo reng ani min hau em long chumo ati mek lain pasal tha kap lura aron pen lut ta chu muk thanga chuan lo tong khal mak makin pam ham na le du am na ni lo ral matonga om te hian thi na kan hnai fo pasal tha in an liam san ta an nu pui fanau te ber taka om thin hi adik lo ti in apa rual deuh tho chu azil fui ta zeka pasal tha kap lura pon cheminu wada thato katlom ni te seti in anui ta suk suka nu berle afanu te ero khumpui lama han or chin velin chu zan chu an tan zan chin chia tlak tak ani reng to ang jing khua awara mukthanga te hopo tok thuan bar le te in chuak tura ananin tin tu zui ta chu lalmuala tlangwal somni velten sial somni chuang doi an ron kai chuak tamai mukthanga a hoi haina sa engati em nge a han ti chu lalsang ber chuan taya in ralak sial te khachu indu dan tak khan kan sem ngei taka ipu te ho hian pasal tha chu kapui chu ve reng du e ti in an ron kai miu mai sia keya lodan theila ni su ti khan kai hong duai mai ro isial tur chin chu a khel kan zia konvek kha o a hantilu lunga muk thanga pon alu thak lo pui chu han hiat sutin kalom boxia awaza thak deuh boxi vemo engpo ni se vulpun kalotum ngeyang nupui nei nia tal tur lamzong kan hai chamdon lo hle mai kalom lutuke tialom thu soinon le dapin kal an siam zui ta thuaya sangji gi dingzan mai chu puilian chon hanmel zokin avaleng om veng ve mukthanga hi zong angai om ve riu ani ti rozi ki anti zau mai zong sangji ki atlum lut rang lutuka an vai nui lo theilo sang lian apon thui fe mai choron zuin anin vai liam zui talo lawa puiliana kalnui vor reng chu mukthanga chuan han melin son man katum puidon hlek lo chenia o a han ti su chu puilianan han mel shokin mai chuan nang ang kanilove kahim han ti deuh makin atu bernge i thlan tak tia ngur oyan aron zot le zau chu inrin lo dai adiang ti pakin achang du thak lo le ngal buaina tok lova malampan zelin sial kai lova kara zan khat bak ri angai lo kha zan ni an ri azong angai ta kallaba mukthanga ten an ro hlu chhar chuale an thu ruk po midang hriat mi lova la fel than to in ani thum ni a zong sial lu kho chunga nge sial an kai lu tangu ngo mai khomi pui alo mu piang la chuan zui ngal hul selin an rilut khupani bera khodang sil ti hriat taka an sil te po hui hu hlomin sial lu khuwa chu an phak ang tok chuan an zir chiang ve na samai ni hian alang in lampana sial an kai ngo lai chuan zik puyale zik lianate an tok nol peka zik liana chuan e khai pasal tha kha in va hlo tling ngo vele tia alo biak ta ka zong a hlo tling ani mai e sial nga thana thang ve ngai lo ta chu reilo te a sial an nga ber tia soini kan chak ve deuh thut nen
kan han kai hong ta chiam mai ani hi mo khala ivadam to ve a han ti zom zata nia hei ka zia to view mai tia zik liana chan na chu muk thanga chuan alom ome ka upo azia to khopania nupui thadeu neila i tho ai tho tir vek mairo mi om theiru na zong tu an loi hre nang tia kalpel zui makin anui tak vora in thot lok po om lova kot kai an han thleng khup chu anu le pa le a u naute an ron chuak rang na sa sai oya po se huang lama tanga ron dak lolin an kot kaya sial lo ngir khup mai han mu chu a hoi ho mai chak zet maya muk thanga te chu ron nain e taya khoya sial te treu nge a han ti zang wa a du'a in isial nei sa hi i en kol ne ma a nupuyatan i nei mai ka hlau dewa karon hon bel lo ni hi mi ten sai oya sial nga deuh khamo anti lo thei na tur che in tianui hokin a u chu a kwa tak thuaka sai oya ero muk thang lam a hoi to lo a khel kong zong himo tian na in sial ho chu a chula a bengal mol hloma chung sial te po chuan lo nul le tin sai oi chu an nel ngal mai ni in lang ngur oi chuan mel wangin a thu in ada le vat theido na ni mo mimak ti in anui vara vulmo yiten tuisik ron sem thuain an khwal walte hna chuan lom thu an soi tak mola vulmo yitela ni se nula za pui om lo le du om tak an lo ni nen mual len pui walten nuam an ti hai te kar lawa khomi pui ron hai tupin muk thanga te se huang lam an bi tak huanga hei hi mi khwal lam omri lok na tu tia sai oyan thing kham tlangin muk thanga ten an pui sok boka pui lian ale ngur oyapon an chan pual tur kai hong fel to in se huang kianga muk thanga te chung kwale mual lian pui walte an ding kim veka mu nom thir nuam an vati tak em rei anilo lalle khon bolte an ron lang ta traka lom pui na thu bok ron soile borin khwal walte chu pui lian a pu chu an han mela ngoite sai thira tan ngot zong arit lutuk thei kan lo mi khwal then ve lo chu chuan le tia o a han nei ta chu keima nin le ti in then om hnai ho chuan mi khwal te chu anin chu ta soka khati song kha muk thanga bung som pakhat na kan ngai thak ho thei chu lo ni le ta e